Dragi moji, dobro mi došli. Evo novog videa za vas. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da uzgajate svilasti pelin, silver mound ili artemisiju, dekorativnu biljku. Svilasti pelin je patuljasta višegodišnja biljka sa puzećim stabljikama koje formiraju srebrnastu kuglu. Njeno meko srebrno-zeleno lišće je zimzeleno, pa izuzetno dekorativno tokom cele godine. Biljka tokom leta proizvodi neupadljive žute cvetove koji se obično uklanjaju da bi biljka bila fokusirana na proizvodnju lišća. Voli osunčan položaj, što se tiče zemljišta nije probirljiva, važno je da je dobro drenirano. Ova veoma dekorativna biljka koristi se za ukrašavanje kamenjara, cvetnjaka ili žardinjera. Veoma lepo se uklapa sa drugim višegodišnjim biljkama kontrastnih boja koje zahtevaju identične uslove uzgoja. Silver mound je otrovan za kućne ljubimce i ljude. Biljka nema neke preterane zahteve kada je uzgoj u pitanju i nije podložna štetočinama ili bolestima. Biljka je dobar izbor za bašte sa malo vode jer ima visoku toleranciju na sušu. Takođe se dobro snalazi u zagađenim gradskim sredinama. Dobar je izbor u baštama u mediteranskom stilu i kao pratioc mirisnog bilja. Možete je saditi u saksijama ili žardinjerama samostalno ili u kombinaciji sa nekim drugim cvetnicama. Najviše voli lokacije na punom suncu, ali će tolerisati i malo senke, posebno u popodnevnim satima. Zahteva zalivanje samo tokom perioda bez kiše ili kada se gornji sloj zemlje osuši. Ova trajnica je otporna na sušu, ali brzo podleže truleži korena, pa zato nemojte nikada preterivati sa zalivanjem ove biljke. U područjima sa blagim zimama ova biljka je zimzelena. Ona može da preživi zimske temperature znatno ispod nule. Ako tokom zime nestane od mraza, ona će se vratiti na proleće. Ova biljka ne treba dodatno đubrivo. Samo na proleće unesite malo komposta u zemlju oko biljke i to će biti dovoljno. Preterano đubrenje ove biljke dovodi do klonulosti i gubitka njenog prirodnog oblika. Možete da unapredite zaobljen oblik vaše biljke tako što ćete tokom proleća povremeno stiskati vrhove biljke. Ako vaša biljka počne da pada tokom leta ostavljajući rupe u sredini lišća, orežite je za trećinu njene visine i smanjite zalivanje. Biljka se najčešće razmnožava deobom korena. Svake 2 do 3 godine iskopajte biljku u kasnu jesen. Koristite neko oštro sečivo i razdvojite koren na 3 dela. Zatim nežno razdvojite korenje prstima, posadite delove korena na željena mesta. Pre zime orežite biljku na 10 centimetara od zemlje. U najhladnijim područjima pokrijte orezanu biljku sa malčem za dodatnu zaštitu. Ako biljka počne da žuti, razlog je preterano zalivanje. Ova biljka nije invazivna i nema problema sa njenim nekontrolisanim širenjem. Biljka nije pogodna za uzgoj kao sobna biljka, možete je samo uneti pre zime u neki zatvoren prostor do proleća. Iako ova biljka nije velika u punom rastu, ona raste brzo, dostižući svoju punu veličinu u roku od nekoliko meseci. Možete je kupiti u rasadnicima cveća.